Сывлӑх сунатӑп сире, хисеплӗ ентешӗмсем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Игорь Поручиков. Сире пурсӑра та Ҫӗнӗ ҫул тата Раштав уявӗсемпе чунтан саламлатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра вара ҫапларах хыпарсем пулаҫҫӗ. Республикӑра апат-ҫимӗҫ хакӗсем мӗнле улшӑннине тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Вӗсене чакармалли майсем те шыраҫҫӗ. Чӑваш Енре Константин Иванов ҫулталӑкӗ пуҫланчӗ. Ҫавна май Михаил Игнатьев республикӑри писательсемпе тӗл пулчӗ. Ҫанталӑк условийӗсем ҫулла автомашинӑпа тухакансемшӗн нумай чӑрмав кӑлараҫҫӗ. Шупашкар урамӗсене кунӗн-ҫӗрӗн юртан тасатаҫҫӗ. Коммуналлӑ пулӑшу тарифӗсем утӑ уйӑхӗччен ӳсмӗҫ. Хаксем пирки правительство членӗсемпе кашни эрнере пуҫламӑшӗнче ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Конкурентлӑ политика тата тарифсемпе ӗҫлекен патшалӑх службин пуҫлӑхӗ Альбина Егорова пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑрлач уйӑхӗнчи квитанцисенче ӳсӗм пулмалла мар. Тарифсем пӗр хутчен, утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ҫеҫ ӳсӗҫ. Шыв 12 тулли те иккӗ вуннӑмӗш процент, ӑшӑ тӑхӑр процента яхӑн, электроэнерги ҫиччӗ тулли те виҫҫӗ вуннӑмӗш, газ 7% ҫурӑ ӳсӗ. Пӗчӗк тупӑшлӑ ҫемьесене малашне те субсидипе пулӑшӗҫ. Ӑна Шупашкарти кашни тӑваттӑмӗш, республикӑри пиллӗкмӗш ҫемье илет. Канмалли кунсенче апат-ҫимӗҫ хакӗсем мӗнле улшӑннине те тӗрӗсленӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов пӗлтернӗ тӑрӑх, пахча ҫимӗҫ тата сӗт юр-варӗ ӳсни палӑрнӑ. Купӑста икӗ хут, кишӗр 40 процента яхӑн, сӗт 35 процент хакланнӑ. Сергей Павлов пӗлтернӗ тӑрӑх, хаксем мӗншӗн унтаран улшӑннине ӑнлантарма йывӑр. Сӗте, калӑпӑр, халӑхран малтанхи хакпах пуҫтараҫҫӗ. Михаил Игнатьев мерӑсем йышӑнма сӗнчӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра сӗт тирпейлекенсемпе тӗл пуласшӑн. Фермерсемпе ял хуҫалӑх предприятийӗсене вара пахча ҫимӗҫе сутма сӗнӗҫ. Ҫакӑ хаксене йӗркене кӗртессе шанаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ларура Ҫӗнӗ ҫулхи уявсем мӗнле иртнине те пӗтӗмлетрӗҫ. Пурӗ 1800 мероприяти пулнӑ. Унта 450 000 ҫын хутшӑннӑ. Спорт ӑмӑртӑвӗсем те йышлӑ пулнӑ. Шкул ачисем вара каннипе танах олимпиадӑсене хатӗрленнӗ. Сӑмах май, кӑҫал пӗрремӗш хут робототехниксем хушшинче те ӑс-тӑн тупӑшӑвӗ иртӗ. Аманакансем, петардӑсемпе пиҫекенсем пулнӑ, анчах йывӑр суран илнисем ҫук. Халӑх каннӑ вырӑнсенче преступленисем пулман. Административлӑ йӗркене пӑсакансене те хӑвӑрт тупса палӑртма май килнӗ. Ҫул-йӗре пилӗкҫӗре яхӑн техника тасатса тӑнӑ. Аварисенче икӗ ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Пӗлтӗрхинчен самай сахалрах ку. 46 пушар тухнӑ, тӑватӑ ҫын вилнӗ. Ку хисепсем те пӗлтӗрхинчен сахалрах. Анчах чылай чухне хӗрлӗ автан ӳсӗрле пирус туртнине пула тата кӑмакасем юсавсӑррипе сиксе тухнӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков. Финанс тата инвестици ыйтӑвӗсене хуласемпе районсен пуҫлӑхӗсемпе ҫавра сӗтел хушшинче сӳтсе яврӗҫ. Атӑл леш енче ирттернӗ мероприятие республика Пуҫлӑхӗ хӑй ертсе пычӗ. Муниципалитет ертӳҫисемпе курнӑҫса калаҫмашкӑн правительство пайташӗсем, депутатсем хутшӑнчӗҫ. Экономика министрӗ Владимир Аврелькин республикӑн тӗллевлӗ инвестици программи еплерех пурнӑҫланса пынипе паллаштарчӗ. Муниципалитет пӗрлӗхӗсен тупӑш пайне ӳстерес енӗпе йӗркеленӗ конкурса та пӗтӗмлетрӗҫ. Михаил Игнатьев инвестици проекчӗсене туса хатӗрленӗ чухне халӑх шухӑш-кӑмӑлне шута илмеллине аса илтерчӗ. Финанс министрӗ Светлана Енилина палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӑмӑлах мар экономика условийӗсенче те республикӑпа федераци центрӗ хушшинчи лайӑх хутшӑнусене пула Чӑваш Енӗн инвестици илӗртӳлӗхне ӳстермешкӗн май килнӗ. Калӑпӑр, капиталлӑ строительство тӑкакӗсене 2013 ҫулхипе танлаштарсан 21% ҫурӑ ӳстернӗ. Ку вӑл ултӑ миллиард та 700 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Ҫапла майпа 2010 ҫулта республика бюджетӗнчен уйӑрнӑ кашни пӗр тенкӗ ҫумне Мускавран 36 пус уйӑрнӑ пулсан, пӗлтӗр ҫак кӑтарту тенкӗ те тӑхӑр пуса ҫитнӗ. Ӳсӗм виҫӗ хут. Кӑҫал районсен пуҫлӑхӗсен вырӑнти бюджета тултармашкӑн харпӑр хӑй резервӗсемпе усӑ курмалла пулать. Ҫӗр тата пурлӑх налукӗсене йӗркеллӗ пуҫтармалла. Парӑмҫӑсемпе вирлӗрех кӗрешмеллине те аса илтерчӗҫ канашлура. Апат-ҫимӗҫ хакӗсен ял хуҫалӑх министерстви пӗлтӗрхи ҫурла уйӑхӗнчен тытӑнса куҫран вӗҫертмесӗр тӗрӗслесех тӑрать. Тӗрӗслев пӗтӗмлетӗвӗсемпе правительство ҫуртӗнче канашлура паллаштарчӗҫ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Ен хӑйӗн халӑхне апат-ҫимӗҫпе туллин тивӗҫтерет. Чӑх ашӗ калӑпӑр пӗлтӗртенпе ӳсменпе пӗрех. Ырашпа тулӑ ҫӑнӑхӗсенчен пӗҫернӗ ҫӑкӑр вара хакӗ кӑштах хӑпарнӑ. Сысна ашӗ тата чӑх ҫӑмарти хакланни те сисӗнет. Пирӗн ял хуҫалӑх министерстви 26 позиципе мониторинг туса пырать. Ҫак апат-ҫимӗҫ продукци ҫине вӗсем ҫинче вӗсем вӑтамран пирӗн Атӑлҫи федераллӑ округран тухмаҫҫӗ. Анчах та хӑш-пӗр продукци пӑртак хаклӑрах. Вӑл пӗрремӗш купӑста. Хотя эпир купӑстисене туса илетпӗр, но анчах та пирӗн чи хакли вӑл 30 тенкӗ патне ҫитнӗ. Ытти регионсенче 20 тенкӗ те пур, ҫавӑнпа та пирӗн шутламалла ӗҫлемелле хуҫалӑхсемпе. Кунта калаҫатпӑр ытти регионсемпе, чтобы пирӗн пата кунта йӳнӗрех хакпа ҫак продукци килтӗр тесе. Унсӑр пуҫсӑр пирӗн лавккасенче, магазинсенче сӗт хакӗ чи хакли ытти регионсемпе танлаштарсан. Кунта пирӗн нумайрах ӗҫлемелле, но каласшӑн, пирӗн ял хуҫалӑх предприятийӗсем хула ҫынсем валли кунта Шупашкарта йӳнӗ хакпа сӗтне сутаканнисем те пур. Ку вӑл пирӗн молокоматсем тӑраҫ. 35 тенкӗпе сутаҫҫӗ. Унсӑр пуҫсӑр пирӗн хуҫалӑх Ленинская искра кашни кунах сӗтне илсе килет, рыноксенче сутать. Ҫавӑнпа та ку направленире малалла та ӗҫлетпӗр. Пирӗн тӑрӑшмалла, вӑтамран ирттермелле мар тесе. Чӑваш Ен ял хуҫалӑх министерстви ҫывӑх вӑхӑтра республикӑри сӗт-ҫу тирпейлекен предприятисемпе канашлу ирттересшӗн. Унта хаксемпе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе явас кӑмӑллӑ. Кӑҫал Раҫҫейре культура Чӑваш Енре вара Константин Иванов ҫулталӑкӗ. Мероприятисем пуҫланнӑ ӗнтӗ. Ҫӗнӗ ҫулӑн пӗрремӗш кунӗсенчех Михаил Игнатьев республикӑри писательсемпе тӗл пулчӗ. Пултарулӑх мастерскойӗсем, тӗлпулусем, илемлӗ хайлав конкурсӗсем. Ҫак мероприятисем кашни ҫулах иртеҫҫӗ. Кӑҫал вӗсем, паллах, тата та йышлӑрах пулӗҫ. Писательсемпе поэтсем хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене те хускатрӗҫ. Халӑх тӑван чӗлхепе ҫырнӑ кӗнекесем кӗтет. Ҫыравҫӑсем малтанхи пекех хастар. Анчах паян хайлавсене вулакан патне ҫитерме йывӑр. Михаил Игнатьев паянхи мӗнпур майсемпе усӑ курмаллине каларӗ. Калӑпӑр, сӑвӑ-калава радиопа вулама пулать. Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе тата радиопа ҫӗнӗ проектсем пурнӑҫа кӗртме сӗнчӗ вӑл. Тӗлпулӑва пуҫласа сӑвӑ ҫырма вӗренекенсем те килнӗ. Паянхи ҫамрӑксене конкурссемпе хавхалантарма сӗнчӗҫ вӗсем. Вулакансемпе ытларах тӗл пулмаллине те палӑртрӗҫ тӗлпулура. Михаил Игнатьев кӑҫал аякра пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем патне Крыма тата Алтай тӑрӑхне ҫитме палӑртнине каларӗ. Делегаци йышӗнче писательсемпе поэтсем те пулӗҫ паллах. Наци библиотекинчи тӗлпулӑва ҫыравҫӑсем пушӑ алӑпа килмен. Вӗсем пӗр-пӗрне хӑйсен ҫӗнӗ кӗнекисене парнелерӗҫ, сӑввисене вуласа пачӗҫ. Ҫул ҫинче эс юратӑвӑм ман. Сӑнӑмпа та хитре пулнӑран ӑшшӑн эс мана ыталан, ачашлан, ҫупӑрлан, чуптӑван. Кашни каҫ кӗл-чечек тыттаран, илмесессӗн вара эс ятлан, ачашла чечеке, вӑл манран, ӗмӗрлӗх эс юратӑвӑм ман. Сӑнӳкерчӗк те пур ман санра, асӑнмалӑх упра, ан варла, ҫуркунне ӑшӑтсассӑн чечек, ман ятпа эс ӳстер пахчара. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов. Ҫӗнӗ ҫула кӗрсенех кӑрлачӑн ҫиччӗмӗшӗнче чӑваш сурхурийӗ тытӑнчӗ. Ҫавӑнпа пӗрлех православи тӗнне ӗненекенсем Христос ҫуралнине те уявлаҫҫӗ. Ун умӗнхи каҫ чиркӳсенче ҫурҫӗчченех кӗлӗ пычӗ. Пӗрремӗш ҫӑлтӑрпа вара раштав пуҫланчӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ уява Шупашкарти Ҫветтуй Татьяна чиркӗвӗнче кӗтсе илчӗ. Турра ӗненекенсем ҫак вӑхӑтра кашнин чунӗ ҫӗнӗрен ҫуралать, тасалать, хӑйӗн вилӗмсӗрлӗхне тупать тесе шанаҫҫӗ. Христиансем авалтанпах раштава типӗ тытса тата кӗлтуса хатӗрленнӗ. Мӗншӗн тесен ҫапла майпа кӑна Турӑ уявӗн савӑнӑҫне туллин туйма май парать. Уяв умӗнхи кун сочельник. Ун умӗн вара чӳк уйӑхӗн 28-мӗшӗнчен пуҫласа кӑрлачӑн ҫиччӗмӗшӗччен типӗ вӑхӑчӗ. Анчах та типӗ тытнине пӑхмасӑрах православи ҫыннисем ҫитес уяв савӑнӑҫӗпе килленеҫҫӗ, ҫывӑх ҫыннисем валли парнесем хатӗрлеҫҫӗ. Кӑрлачӑн улттӑмӗшӗнчен ҫиччӗмӗшне чиркӳсенче ҫӗрлехи служба пырать. Ҫакӑ ӑнсӑртран мар. Ҫӗрлехи шӑплӑхра Вифлеем ыйхӑра путнӑ чух ҫут тӗнчене Иисус Христос килнӗ. Ҫак кун Христос Турӑ Таса Марийӑран ҫуралнӑ. Пире шуйттанран ҫӑлакан Христос ача пулса ҫӗр ҫине килнӗ. Ангелсем ӑна савса юрланӑ. Ҫавӑнпа та чиркӳсенче те ҫынсем ангелсемпе пӗрле пулса Иисус Христос ҫуралнӑшӑн савӑнаҫҫӗ. Ҫак уяв палли Вифлеем ҫӑлтӑрӗ. Ирпе тухнӑ пӗрремӗш ҫӑлтӑр Иисус ҫурални ҫинчен пӗлтернӗрен тухӑҫри ҫӑлтӑрсем ҫав ҫӑлтӑр хыҫҫӑн кайса Вифлеемра ҫӑлакана пуҫҫапнӑ. Ҫавӑнпа та уяв парнисене те ҫӑлтӑрпа капӑрлатмалли йӑла пур. Иисус Христос ҫуралнӑ кун пирӗн те ун пек пулма тӑрӑшмаллине тепӗр хут аса илтерет. Вӑл кашни ҫыншӑн ҫӗр ҫине килнӗ. Ҫавӑнпа та ҫак уявра пурне те саламлаҫҫӗ, парне параҫҫӗ. Иисус Христос ҫуралнӑ кунхи парнесем Турра ӗненекенсемшӗн чи хаклӑ парне шутланать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Шӑп ҫак кун 144 ҫул каялла Шупашкарта пурӑнакансен укҫипе пӗрремӗш библиотека уҫнӑ. 1938 ҫултанпа вӑл Горький ячӗллӗ республика библиотеки. 94 ҫултанпа эпир ӑна Чӑваш Республикин наци библиотеки ятпа пӗлетпӗр. Ҫак эрнери ытти паллӑ пулӑмсем пирки кун-ҫул ытти ярӑмра. 1924 ҫулхи кӑрлаҫӑн 12-мӗшӗнче Шупашкарти музыка шкулӗнче чӑваш хорне йӗркелесе янӑ. Каярах 1939 ҫулта унӑн никӗсӗ ҫинче Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамбльне туса хунӑ. 1984 ҫулхи кӑрлаҫӑн 13-мӗшӗнче мухтавлӑ ентешӗмӗре Андриян Николаев космонавта Шупашкар хулин хисеплӗ гражданинӗ ят панине уявласа хула ӗҫтӑвкомӗнче савӑнӑҫлӑ лару ирттернӗ. 115 ҫул каялла Куславкка районӗнчи Кутемер ялӗнче чӑваш халӑх писателӗ, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ врачӗ, чӑвашсен профессиллӗ академи театрне йӗркелесе яракансенчен пӗри Петр Осипов ҫуралнӑ. 1902 ҫулхи кӑрлаҫӑн 17-мӗшӗнче Канаш районӗнчи Ачакасси ялӗнче инженери ҫарӗсен генерал-майорӗ Антон Петров ҫуралнӑ. Ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пирӗн ҫарсене Днепр урлӑ каҫарнӑ чухне хӑюлӑхпа паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн Совет Союзӗн Геройӗ ятне панӑ. Красноармейски районӗнче сумлӑ ентешне Евгений Матвеева халалласа Кӗҫӗн Шетмӗре асӑну пӳлӗмӗ уҫрӗҫ. Кӗҫех унта шахматистсен ӑмӑртӑвӗсене ирттерме палӑртнӑ. Евгений Алексеевич куҫ микрохирургийӗ тата контрпредприяти директорӗнче 15 ҫул ытла ӗҫленӗ. 2013 ҫулта унӑн пурнӑҫӗ синкерлӗ татӑлнӑ. Ҫынсене суккӑрлӑхран хӑтарас тӗллевпе вӑл тӗрлӗ аппарат, медицина хатӗрӗ шутласа кӑларнӑ. Пултарулӑхпа ӑсталӑх тӗлӗшӗнчен Турри те кӳрентермен курӑнать. Пурнӑҫа, Тӑван ҫӗршыва юратмалла, ума пурнӑҫлама пултаракан тӗллевсем лартмалла. Кулленхи ӗҫе инженер пек пултарулӑх тупса пурнӑҫламалла, сӑмахсемшӗн, ӗҫсемшӗн яваплӑх тытмалла, сывлӑха ҫирӗплетмелле. Ҫак шухӑшсене тӗпе хурса пурӑннӑ вӑл. Чӑн малтанах эпӗ ҫапах та Римма Алексеевна, Алексей Матвеевича куратӑп. Унӑн ашшӗпе унӑн амӑшне. Амӑшӗ пире вӗрентнӗ. Алексей Матвеевич вара каллех пирӗн ял ачи. Вӑрҫӑран таврӑннӑ ҫӗнтерӳҫӗ питӗ эпир ун ҫине ӑмсанса пӑхатпӑр. Вӗсен хӗвел пек хитре ывӑл ачасем ҫуралчӗҫ, паллӑ ҫынсем пулса тӑчӗҫ пурте. Ҫавӑ пирӗн Танӑш ялӗн сумне те ҫӗклет. Калаҫма питӗ йывӑр. Миҫе ҫул пӗр-пӗрне пӗлетпӗр, ҫӗнӗ ҫул яланах пӗр лекцисем. Ҫӗрӗпе калаҫса ларса плансем пирки ҫитес ҫул мӗнле ун предприяти пирки каласа параҫҫӗ. Вӑл хӑйӗн суйласа илнӗ отраслӗнче питӗ нумай ҫитӗнӳсем пулнӑ унӑн. Вӑл хӑйӗн хӑй шутласа кӑларма пултарнӑ технологийӗсемпе пӑхсан Япони фирмисене те иртсе кайнӑ. Куҫ микрохирургийӗ тата контур предприяти пӗр хут усӑ курмалли автомат йӗппине кӑларакансенчен Раҫҫейре пӗртен-пӗр предприяти пулнӑ. Евгений Матвеевӑн ӗҫтешӗсем халӗ те палӑртнӑ ҫултан пӑрӑнмаҫҫӗ. Регина Кубайкина, Юрий Васильев, Республика. Тавралӑха хупланӑ шурӑ кавир ҫула тухакансене пысӑк чӑрмавсем кӳрет. Циклона пула ҫавнашкал лару-тӑру сиксе тухрӗ пирӗн. Юр кӗрчӗсемпе паян республикӑра 190 единица ытла коммуналлӑ ятарлӑ техника кӗрешет. Дорэкс предприятине тиенчӗ ҫак юрлӑ, ҫил-тӑвӑллӑ вӑхӑтра Шупашкар урамӗсене тирпейлес тивӗҫ. Ҫавӑнпа кӑнтӑрла ҫула шӑлакан тата сапакан 22 машина тухрӗ. 45 самосвал юр турттарчӗ. Вӗсене ку ӗҫре ҫичӗ теекен машина пулӑшрӗ. Чарӑнусемпе тротуарсене МТЗ-тракторсем тасатрӗҫ. Вӗсемех хӑйӑрпа, тӑварпа саптарчӗҫ. Пӑрлӑ юрлӑ ҫулсене 450 тонна яхӑн ҫак хутӑша сарчӗҫ. Яваплӑ ҫак тивӗҫе коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсем кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр пурнӑҫларӗҫ. Ҫавӑнпа та хулара пурӑнакансем Ҫӗнӗ ҫулти пӗрремӗш ӗҫ кунне чӑрмавсӑр пурнӑҫлама пултарчӗҫ. Общество транспорчӗ хӑйӗн палӑртнӑ йӗркипе ҫынсене турттарчӗ. Автомобилистсем тасатнӑ ҫулпа палӑртнӑ ҫӗре васкарӗҫ. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх служби юр вӑйлӑ ҫусан, ҫил-тӑвӑл вӗҫтерсен е ҫутҫанталӑк ытти кӗтменлӗхпе тӗлӗнтернӗ чухне автомобильсӗр ҫула тухсан лайӑхрах теҫҫӗ. Унсӑрӑн ҫул ҫинче ҫӗмрӗлсе ларма е аварие лекме пулать. Ҫитменнине пӑкӑра та нумай ларма тивет. Анчах та автомобильсене лартма юраман ҫӗрте хӑваракансем те пур. Ун чухне вӗсене административлӑ майпа 1500. 150 тенкӗ штраф тӳлеттерӗҫ. Штрафланӑ транспортшӑн пӗр сехетшӗн 54 тенкӗ тӳлемелле. Палӑртнӑ вырӑна илсе ҫитерме вӑл 10-15 километр яхӑн кашни ҫухрӑмшӑн 142 тенкӗ тӳлемелле. Кунсерен вун-вун машинӑна хуҫаран уйӑрма тивет теҫҫӗ. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак кунсенче пӗлӗтлӗ ҫанталӑк пулать. Вӑхӑт-вӑхӑт юр ҫума, ҫил тухма пултарать. Чӑваш Енре ҫӗрле 2-7 градус сивӗ, кӑнтӑрла 1 градус таран ӑшӑтмалла. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Евгений Анисимов, Республика. Пирӗн кӑларӑмӑр ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе хальлӗхе сывпуллашатӑп. Чипер юлтӑр эфирта тепре пуличчен.